Tuvekin caan ṭha sunglawi hleice zet in pe leh saltu kan Pathian a hmin thangṭhat in um ko seh. Amen. Lungawi ngaingai i leilung tlunah ka hminpi nei hi an tam tuk lo i, in zoh la kan hmel khal a ṭhat cu cuang deuh rengreng in ka ruat. Ka hminpi hi pathum in ka theihnak pathum palinak cia a si. Aw pathum aw a si. Lungawi um zet. Si tuiṭum ah hiti vekin Pathian in caan ṭha in pe tlang i kan fale naute te tla Pathian thu kan hlawm khawm aw hi a lungawi um ka ti zet. Le Pathian thu sungah kan feh cih pei i tuizan i kan thusim dingmi thutlangpi hi tlawmtlam te si, amah lawngte cu kan duh ngaingai maw ti kha mino pawl ka lo sut duh. A let hra i ṭha sawn sinak lamzin ti kha si ding deuh. Turu tio. A let hra i ṭha sawn si duh maw nan kut nan tung pei. A let hra i ṭha sawn a va ṭha em. Ways or paths leading to become 10 times better. A let hra i ṭha sawn, fim sawn maw? A let hra rori i ṭhat sawnnak thu tuizan caan ah kan zir ka duh. Mizan ah Pathian thu tui tu sun lam khalah tawkfang zet kan zir ve hi. Kan nunnak hrang i thukhiahnak, tumtahnak felfai kan neih dingmi pathum kha kan zir. Pathian hrang i hlan kan Bawipa Jesuh Khrih thawn pehzom awknak ihsin Pathian hnen i a hlan a pumhlummi kan si ding hi nun hrampi lak kan hrangah a thupi zetmi a si. Cuvek rualrual in mino pawl in pahnihnak kan nei ding i thutluknak dan dih ṭhan. Thunghet himi cu ka fehnak ding a si ti i kan kai dingmi pahnihnak cu thianghlim i nung dingah le Pathian ziaza keng ding i tumtahnak a si. A pathumnak ah mizan khalah kan sim zo vekin midang rian dingah cu lawng man si loin Pathian hnaṭuannak ah a hnaṭuannak sungah tel dingah le Pathian ram tumtahmi a thlensuaknak ding hrang kha a hmanrua si dingin cumi lungput nei ding i tumtahnak commitment kha pathum kan zir. Commitment to God through personal relationship with Christ. Secondly, committed to holy living and godly character. Thirdly, commitment to service, ministry and kingdom purpose. Mai hrangah si loin Pathian ram a dinnak ding lungput neihnak dingin mino pawl in tuisan santhar kum zabi, kum 21 mino pawl in a hleice in kannih Khrihfa pawl in hihi kan neih ding a thupi ngaingai. Mizan khalah kan sim zo vekin kan sir awk lo dingmi lak i pathum te tla kan rak sim. Mi zokhal Jesuh thawn an tong aw i hrintharnak kan co a si le Bawipa Jesuh nunnak a neitu hrintharnak, piantharnak a cotu hi an sir awk kan thei dah lo. Cuvek thotho in an sir awk dah lomi pahnihnak cu Bawipa Jesuh hrang i pumhlum i a nung pawl hi pastor an ṭuan maw, evangelist, missionary ti zong kherkher a si lo khal le Jesuh hrangah pumhlum in ka nung a si timi nei pawl hi, cuvek hi a nung pawl hi an sir aw dah lo. Cu lo ah cu sir awknak ding a tam zet. A pathumnak ah sir aw dah lo i ka hmuh le a um lehmi cu innsung hmailam ah maw a ra lai dingmi santhar, nono santhar hrangah kan ti ding maw? Khrih hrampi ah bun tahratin Jesuh hrampi ah a bun in innsang a dintu pawl hi an sir aw dah lo. Cuti si lo i, hmel tla mawi ko ual, ti si lo maw? Anih cu piang ta zumtu ngaingai cu si lo nan anih ka nei le cu thlarau pakhat kaih si ko in ka ruat ti hrawnghrang ih mah le mah thinhnem aw nawn ih innsang din cu a tlangpi thu in sirawknak a tam zet. A zate cu ka ti lo. Curuangah Mirang ṭong ah ziang a um ti le prevention is better than cure, right? Kan Lai ṭong in ziang, kan Lai ṭong in ziang a si ti si le cu ziang si ding? Ziangtin kan ti ding? Aw, Kawl ṭong in cu ka lei ca mah lekha ṭha si lo ding kha si, si lo maw? Sebo hnu sekong khar tla kan ti. Sia a hlo thluh hnu ih sekot khar kha umzia nei lo, si lo maw? Cuvek kan si lonak dingah natnak a thlen hnu ih hadamnak hawl ciamco hnakin a cu tingka koi an ti Kawl ṭong in a hlan khan tein kan fimkhur a thupi zet. Curuangah mino crusade a si vekin mizan khalah mal lai cu a hramthawk ah ka rel. Mino pawl khal tlangpi nan ruah ding ka duh. Curuangah cun tu ihsin na innsang na din dan ding thuhla, ziangvek nupi pasal ka nei ding timi thuhla thawn pehpar khal in napi kan zoh a ṭul. Na tlangval pa kha khuitawk in paisa ngah ti tla thei lem loin na duhmi a lo leisak a si le na thin nuam in um hlah. Where did he get the money from? You don't know. Na fala nu in, na duh nu in khuitawk paisa ngah ti hman thei loin na birthday tinten thil ṭha ṭha lo leisak le khavek kha nupi ṭha dingah ruat pang hlah. Curuangah himi pawl hi a thupi zet. Curuangah mino pawl in thutluknak, commitment, dan nei ṭha, thunghet kho kan nei dingmi thu pathum kha mizan ah kan sim. Cumi thu thawn pehzul in tuikar sung khalah kan zir vivo ding. Taksa dan ih maw? Ziang kan ti ding? Taksa dan ih zirnak cu a ṭha ko ti Baibal ah mizan ah kan siar zo kha. Asinain thlarau lam ih timlam awknak zirnak cun ziangkim ah man a nei a si. Curuangah hrampi bik Pathian thawn kan pehzom awknak Bawipa Jesuh nun neitu kan sinak ding hi a hrampi bik a si. Tuihsun ih tawk ih kan fale te to pawl hi tuhnu kum 5 ah cu mino hruaitu nan si ding. Tuilai hruai rerotu kan fanu te tla, Mawni tla, tu hlan ah ka ziang lo ah cu mino te an si cu maw? Ti tai ti te nan khawm ṭheu. Tu ah cun ti len lin hlan hruai a ni. Tuihlan ah cun ti tai ti te nan khawm ve si tu. Tu ah cun kan rinsan mi nan si. Tui tawk ih ka kehlam ih to tlangval deuh tleirawl tla hi cu a thupi tuk lawmmam. Tui kan vanglai caan a si. This is the best time that you are living in your life. Leilung tlun ka dam sung ih ka sir awk dah lomi lakah cu cucu si ko. Kum 7 ka si ah Jesuh rundamnak ka co. Kum 12 Thuthangṭha ka sim tikah Pathian zaangfahnak hleice ka co tiah ka ruat. Ka sir awk lai ka thei lo. Tu hi cu maw, lakha ti vek thlatin laksawng tla in petu ka nei lo. Kum 2 a si thlang. Hitawk ih theitu cu kan pastor pa in a thei ding, nan no tuk thlang ih ka pu Pu Lal Cung Nung hi ka pa tla a si. Kum 70 renglo Pathian hna a ṭuan. Ziangtik hmanah mission organization in leiti thlatin lawmman ti vek ih pek khal a duh lo, rinna in ka kal dawn a ti. Ka ruat ih Pathian in cumi lamzin ah fehter in duh a si tiin ka ruat. Kan tlasam maw ti sehla tlasam lo nasa. Ka farah maw sehla mi hmuahhmuahnak in ka lian suak. Nun a lian si. Curuangah cun tuzan caan ah mino pawl kha nan thei ding ka duh. Bawipa Jesuh Khrih thawn tonawknak nun hi a va thupi lawmmam em. Mizan ah ka sut tuihsun ih thuzir pawl cu nan thei deuh ding nain Timote kha Kawl ṭong kan sang le cu kahpiak kan ti si lo maw? Mirang ṭong in hybrid. Kan ṭong in cun cawhcawrawi. A pa lam cu Greek mi, Gentile mi. A nu lam kan zoh le Judah mi a si. Judah mi pawl cun Greek mi cu an hmuhsuam aw, an upat, an nautat. An ngaisang vak lo ti aw. Curuangah Timothy kha a background kan zoh a si le cu, a suahkehnak kan zoh le cu, taktak ah cu an ngaisang vak lo ding ti aw. Judah mi lakah a va feh le, "He, nang kha na pa Greek a si," kha an ti thotho ding. A nu lamah a va feh sehla, "He," kha an ti lala ti aw. Na pa Greek, a nu, na pa lamah a va feh le kha na nu kha, ani tla cu Judah mi a si ti hrawnghrang a si. Asinain minote kum 16 kha, mizan a kum kha ka lo sim lo ti aw. Kum 16 a si hrawngah Bible cathiam pawl in kum 16 hrawng, kum 16 le kum 20 lak a si hrawngah Paul thawn an tong aw. A nunnak thleng danglam in a um. Kum 20 hman a kim hlanah Efesa khua ah pastor kum 3 a ṭuan. Aizawl ih pastor ka ṭuan thawk ah 1997 ah, 5 ah, 95 ah nan suak lo nasa ti aw tampi cu. 1995 ah cu in ah maw, khat khat tla cu tui fanga fali nga nei tla mino hnak te nan si cu. Si lo maw? Phun li nga kai hrawng. Marsi nu pawl tla ih phun li nga hrawng an si ko ding kha. Ka nau le thawn an khi aw. Ka sim duhmi cu kuangah Aizawl ih pastor ih ka rak um lai ah, ka rak thlen, ka ṭuanvo ka rak pek ih ka um lai ah, kum 17 ka kim hrih. Ka sim duhmi cu ka von zoh sal rero tikah Pathian hi a va ṭha em. Tuni khalah tuihlan ah in rak suknak a rei zeuh zo, 2005 ah interview in nei Mizoram ah TV khalah an suah ṭheu. Tutu suah nawn lo, rei tuk zo ka tar thlang si ni. A thawk lai cun rak suah ṭheu, interview in rak nei. Cumi lai ah cun LPS iang lo ṭuantu kan ut iang lo ka si, in rak su, in kawm. In sumi lakah cun pakhat ka rel ve mi ka hngilh thei dah lo. Mai rel mi cu kan hngilh dah lo cu ti. Mission for Christ ah ṭuanvo kan nei ve tikah khami lai ah lakha ti vek tla um lo, pi nei vak lo maw? Cumi lai ka rak ṭong mi te kan re, kan interview nak ka rak ṭong dah mi ka hngilh lo mi cu. Tu ah Thuthang ṭha sim lo dingin Pathian thu na simmi bansan awla thla khat ah India paisa ting thum le hrek lai kha lakha na ngah ding, thla tin paisa na ngah ding, hlawh na nei ding i thusim na bansan ding in ti sehla ka ti. Kei cu hlawh nei lo i Pathian thusim ka hril sawn ka ti. Tuihsun ni ah kum 30 leng lo lai Pathian in lam in hruai tikah ka lungawi hlei ce. Tuizan ih thu kan sim, kan zir tlang dingmi hi a let hra, midang hnak ih a let hra, mawi sawn, ṭha sawn, better sinak ding lamzin a si. Do you want it? You want to be better than others? We are not competing with others, right? Midang thawn kan zuam aw i, amah nakin ka mawi deuh ding, amah nakin ka thiam deuh ding tiah mi kha kan el tinak a si lo. Mi kha kan compete maw, kan va zuam tinak a si lo. Maw? Kan a ṭha lo zawng i kan zuam pang le cu mi an siat i kan lungawi pang ding si lo maw? Khati zawng i a ṭha lo lam i zuam piai nan ti Kawl ṭong in si sawn lo ve. Bible ca sung i kan hmuhmi te tuizan caan ah kan zir tlang ding ka duh. Mino te a simi kum 14 le 17 a si lai. Mino te maw cu, tulai san ah cu 18 kim lo tla cu voter ID man nei thei lo, si lo maw? Vote thlak thei lo. Kum 18 kim lawng ah ziang si mipa ngai. Tulai tla cu mipa pawl thei uh, kum 20 luan khat nan kim lo le cu nupi nei ngah lo. Thawng nan tla ding, ti zekzek lo la. Thungai ngai si. Tuah India dan ah nunau kha kum 18 tal kim a ṭul. Cumi hlan in nan nei awk pang le cu kum kim lo tiah thawng tlak to to tuan ti ul te. Ralrin ṭul za so mawi vek tete tla. Dan tla kan thei cu a ṭha ding. Kum note tulai san in kum kim lo kan timi tleirawl te kum 14, 15, 16, 17 an si lai a si. Mah duh hrilnak ruangah si lo ve. Ral an sun ruang i kaih a tongmi. Anmah nih feh an duh tuk ruangah si lo in, hi vek ka rel le ka thin tla na ṭheu. Kan fahniang tete, kan fanu tete, ka nu ka pa, ka sungte an harsa tuk aw, ram le a buai fawn. An ei innak ding tal ka kuat thei pang ah ti, kum 16, 17, kum kim vek i thuphan per in passport tuah i ram leng i mi nung nih kan feh ka ruat lai cun kei cu ka ṭap seh. Ka thin a na tuk. Pathian in in duhdan in su duhsakmi khal a si dingin ka ruat lo. Asinain himi tleirawl te cu kum 14, 15, 16, 17 rual te maw? Tun hnauh lai caan te si ve ti awla, nu le pa ṭang um nuam lai caan te, mah duh ruangah si lo ve, ram a ṭhat lo ruangah, ral an sun ruangah, ral kaih tong tahratin an tumtah lomi an ral pawl kan ti pei, an ram ra laksaktu pawl hnen i lak a tongmi, Mirang ṭong in exile an ti, sal kaih a tongmi kan ti pei, lak a tongmi, mi ram ah khati i lak a tongmi tlangval thuanthu si. Cuzat ka rel cun tawkfang cu nan thei ding ka zum. Baibal ca kha hmun ziangmawzat lai cu kan siar phah ko ding nain in kaihruaitu dingah pakhat te siar ka duh. Daniel a tumpi 1 a fate 18 in 21. Daniel a tumpi 1 a fate 18 in 21 tiang kan siar pei. Siangpahrang in tikcu a khiahmi kum 3 a kim tikah Ashpenaz in tlangval pawl cu Nebuchadnezzar hnenah a fehpi. Siangpahrang thawn thu an ruah aw ih midang hmuahhmuah hnakin Daniel, Hananiah, Mishael le Azariah pawl in a lung an tong bik. Curuangah siangpahrang inn ih hnaṭuantu ah an cang. Siangpahrang in ziangvek thu a suh ih ziangvek thu harsa a suhter hmanah hi tlangval pali cun a ram ukmi sungih kutṭial zoh thiam le mitthler thiam pawl hnakin a let 10 in an thei thei deuh. A let ziat? A let 10. Wow! A va mak ve te. A let 10 in an thei thei deuh. Cumi si tuizan ih kan zir dingmi cu. Persia siangpahrang Cyrus in Babylon a neh tiang Daniel cu siangpahrang hnaṭuantu ah a um lanta. A va mak em. Hebru a tumpi 11, Hebru a tumpi 11 fate 33 ihsin 34. Hebru a tumpi 11 fate 33 le 34nak. Zumnak thawn ram tampi an do ih an neh. A dikmi an tuah ih Pathian thutiammi an co. Kiosa pawl ih ka an cipter. Kiosa pawl ih ka ciptertu tu zo si kha? Daniel kan thei cio. Ṭihnungza meisa an mit ih ralnam thahnak ihsin an luat. Mi ṭawnṭai an rak si nain mi cak zet ah an cang. In rak cawm aw law zaangfahte, zumnak in mi ṭawnṭai an rak si nain mi cak zet ah an cang. In cawm sal pei tin, mi ṭawnṭai an rak si nain zumnak thawngin mi cak zet an cang. A va sunglawi em. Ral do ah an cak ih ramdang ralkap tampi an nei. Pathian in a thu kan siarmi kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Tui kan sim zo vekin Daniel, Babylon siangpahrang pa in an hmin a thlengsak ih an hmin thlengmi khal cu kan thei ding. A rualpi pathum, amah Daniel cu Belshazzar tin maw? Cule a rualpi pathum cu ziangtin a thleng? Hananiah, Mishael, Azariah. Maw? Shadrach, Meshach, Abednego. An Babylon hmin pawl kha si. Cumi mino pawl thuanthu hi tuizan ah cumi pawl nunnak ihsin mino pawl kan zir ding ka duh. BC 620 hrawngah an suak. Hleice in Daniel, Siangpahrang Josiah ih uksan ih rak suak an si. Daniel a tumpi 1 a fate 3 kan zoh asile an thuanthu ah ziang kan hmu? Daniel le himi Shadrach, Meshach, Abednego, himi pawl cu siangpahrang thupek vekin kawh an si tikah annih hi mi tawk zet maw? A thuanthu ah tin a um. Daniel a tumpi 1 a fate 3 in Siangpahrang Nebuchadnezzar in a kut hnuai ih bawi tum bik pakhat Ashpenaz kha ralkaihmi le thawngtlakmi Israel mi pawl sungin siangpahrang hrin le siangpahrang hrin bawi phun mino deuh pawl hril dingah thu a pek. Mi piang zet, mifim, ziangkim ah zirnak a nei ciami, fimvarmi le kutke himmi an si pei ih siangpahrang inn ah hnaṭuan theitu an si pei, tiah a ti. Babylon ṭong an zir, an siar thiam le an ngan thiamnak dingah Ashpenaz in Ashpenaz cu anmah zirtu a si. Nitinte an ei, an inmi cu siangpahrang inn ih ei le inmi rawl, zu, rawl le zu a si ve pei. Cuti ih kum 3 zirhnak an neih hnuah siangpahrang hmaiah an suak pei, tiah thu a pe. Fate paruknak kan siar hrih ding, rak ngai uh law. Cuti ih hrilmi lakah cun Daniel, Hananiah, Mishael le Azariah an tel ve. An pali in Judah hrin ihsin an si. Kha an thuanthu kan zoh le siangpahrang bawipa in a duhmi cu ziang, mi tawk an si ding, mifim, mi piang zet an si ding, cu lawng hman si loin ziang, fimvarmi an si ding, bawi hrin an si ding, siangpahrang hrin an si ding cu. Daniel le a rualpi pathum kha Judah mi menmen hman an si lo. Phun sang deuh an si kha maw? Mi tawk zet an si. Phun niam khal an si lo. Siangpahrang phun deuh an si ding. Ṭihzah zetmi innsungsang an si. Hi kan thei ding ka duh. Himi tlangval pali hi mi menmen an si lo. Suahkehnak khalah tu kannih vek tla, kei vek tla cu uar rel ding ka nei lem lo ding tio. Uan ding nei ciamco kan si lo men ding kannih cu. Annih cu mi tawk zet an si. An suahkehnak lam khalin mi ṭihzahmi an si ti a fiang. Cule siangpahrang hruai in an um ih, cuticun tui kan siar vekin an pali cun Judah hrin in ihsin an si. An bawi upa bik cun annih cu hmin thar a saksak hai. An hmin thar cu Belteshazzar, Daniel kha Belteshazzar, Shadrach, Meshach le Abednego ti an si. Daniel cun siangpahrang inn ih le himi ka duh zet, in rak cawm pei. Daniel cun siangpahrang inn ih rawl ei tahratin le zu in tahratin rai thiang lomi si lo dingah a thinlung a ṭhencat aw. Curuangah Ashpenaz cu amah bawm dingin zaangfah a dil. A va mak em. Duhdawtmi u le nau le nu, a thuanthu tlangpi cun kan thei ding ka zum. Daniel cu ralkaih an ton ah, ramdang ih siangpahrang Nebuchadnezzar ih Babylon siangpahrang ih lak an ton ah kum note an si. Cule kum 3 sung an zir. Cumi an zirnak ding hmun ah, cumi kum 3 an zir cu kum 17, 17 lak te kha, 14, 17 lak si. Tleirawl te an si. Babylon ram ah kum 3 an zir. Cumi an ṭheh hnuah mitui kan siar vekin siangpahrang inn ah hna an ṭuan thawk. Midang hnakih a let hra an mawi thei, an ṭhat theinak le midang hnakih a let hra an fim theinak siangpahrang ih a duh zetnak san kha lamzin pathum te tuizan ah kan zir ka duh. Pakhatnak, mitui kan siar zo vekin Daniel cun siangpahrang inn ih rawl thawthaw le zu pawl kha, khami pawl in einak ihsin amah borhhlawh bahlawkter ding kha a duh lo a ti. Thutluknak a nei. Pakhatnak, Mirang ṭong in ka van sim hmaisa ding. Honoring God in your daily eating habits. Nitin na ei in na nungcang kha Pathian sunlawih nun si hram seh. Cumi cu midang hnakih kum 3 a rei hnuah, kum ziat a rei, kum 3 lawng tio, kum 10 hman si lo, kum 20 hman si lo. A hnu kum 3 ah Pathian ih ṭha tuk ka ti. Tleirawl vanglai hmel le ṭha, tuak le tuak, fimvar fawn. A va mak ve. Suahkehnak ti khalin hngal ding sehla hngal ding an nei tuk. Asinain nitin ih an ei in ding hrangih siangpahrang pa ih timlammi kha Daniel le rualpi cun ziang a ti. Daniel cun khami zu rawl thawṭha le zu in tahrat hi borhhlawhter dingah, rai thiang lomi si lo dingah thinlung in thutluknak a tuah. Cumi cun ziang a tuah? Amah kiltu ding ih siangpahrang ih mi rinsanmi a ṭuanvo neitu pa hnenah zaangfah a dil. Ashpenaz hnenah cun ziang a ti, "Zaangfah tein in bawm aw," a ti. A va mak em ka ti. Zaangfah tein kei cu, kannih cu, kannih minung pali cu himi siangpahrang inn ih rawl pawl zu phunphun kan in thei lo. In zaangfah aw, an ti, zaangfah an dil. Cule himi pa khal in zaangfah dil ve lala, a va mak ve ti, zaangfah an dil awk tawn. Si lo, nan ei lo le, nan in lo le, nan taksa tla siat pang le cu keimah hi ka thi ding, in that ding. Khang lai san ih siangpahrang pawl thuneih dan cu mak tuk si. An thuneih dan a mak tuk. Tuta kan sim lai ding. Maimang hilhmi rori hman midang sut an si maw? An thei lo le that men lai. Ai, cu vek tla sisehla cu. Tuzan ah ka mang, thaisun ah mizan ka mang ka lo ti ding, in sim uh lo ti seh, awlok kan sung ding. An thuneih le na a ti ve, a timi cu hitin a ti. Siangpahrang ih thurawnmi pawl in hi leilung tlunah hin siangpahrang bawipa, sorry, kha cu thudang in va feh seh. A ti ve mi cu anih cu zaangfah tein nan ei ko pei cu lo le pakhat khat nan cak lo deuh maw, nan taksa harhdam lo a si le keimah ka thi pang ding a ti. Zaangfah an dil aw tawn. Ai, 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 tulai tlangval sehla cu hleu thli an ti ding sisi. Laimi pawl ruat uh. Tuni ah mino pawl kan ruah sal ding ka duh. Duhtawk tawk ih ei hmuahhmuah nan si maw, kan si maw? Poisak nei lo in kan um pang maw? Thil fate te na bang tio. Taktak ah cu khatawk ah siangpahrang inn ah to in ti hmiar hmiar in rawl thaw tak ei in zu ṭha ṭha in kha zohman in an soisel thei lo pi si lo maw? An right a si cu, an covo rori si. Mai covo hman duh lo sawn Pathian an upatnak le an biakmi Pathian sunloih in, honoring God, Pathian an sunloih ruangih nitin an in eimi an nungcang kha Pathian hrangah a va mawi lawmmam em. Cucun thu an rel tlang ih timi cu si le cu a ti Daniel in. Ni 10 in test aw an ti, ni 10, ni ziat, ni 10, ni 10 in test aw. Hanghnah hangrah lawng kan in ding, in pek awla in zoh aw a ti. A va mak em, an Pathian an va thei ciang em. Kannih cu, ai, cunah tla camping rak kai dah zo. Saya cu mi khal in a rak zirh dah zo. Nan ti deuh ringring tu lai mino tla cu. Hi vek ka ruah le ka thin tla a he. Thusimtu si tla kan ning a zak keimah lala tla. Thiante camping ah tla kai nan ti hi cun ka hming rel lo na lo. Ka ning a zak. Saya cu mi camping khal ah kai nan tla hnu zarh khat ah huai lala an ti hi cun nanmah hnakin keimah ka ning a zak deuh. Kan thlacam a mal tuk maw tla ti ka ruat voi tampi cu ka thin tla na. Mino pawl kan ruah sal ka duh. Tulai ah Bible tlawng kai kan ram a siat tuk ruangah, zirnak a ṭul ruangah Bible tlawng tla kan kai. Ziang aw le khaw le zirnak pakhat a si ruangah. Pathian thu zir hrimhrim tu ih kai khal tampi ka um, Bawipa a ṭha. Cumi lo khal in a ziang khal sisehla, a ziangte tal zirnak ka neih lo ahcun ti ruat ih kai khal kan um a sual cuang lo. Bible tlawng kan kai lai ah, MTH kan rak kai lai ah, 2005 ah ka rualpi hrekkhat, ka rualpi tiah, kan rualpi hrekkhat thupten beer in zu in an um ṭheu. Kei ta cu ka ti, nan ningzak lo maw, nan association in nan convention an lo thlah men lai. A himi kannih MTS kan kai lai tla cu maw, mahte cia room kan nei cu maw, nuam tak male. Ziang room ah ra check ti khal a um lo, a duhmi na thupten an duh duh an in. Saya le nan thei thluh cawk lo maw, bawh cu master lawng kainak a si. Mah le Pathian lak si. Rualpi hrekkhat tla ka ti, himi rori tlawng nan kai nan va tlung ding ih, Bible tlawng nan va zir ding cu ka tarap ka ti. Ṭih nan nung tuk ual ka ti. Ka ti ngaingai. Ka sim duhmi cu ziang a si. Tuzan caan ah midang hnak ih kum 3 sungah na danglam theinak ding cu ziang? Na ei ti na nunnak ah na ei in ihsi thawkin na nungcang ah Pathian sunloih aw. Cucu si mai. Daniel cun thutluknak hi ka duh tuk kan cu, kan ṭong in thinlung a thlen cat aw ti rori. He made a decision that he would not defile himself with all wines and zu and kingly treatment food. Rawl thaw zetzet, Zohman in soisel thei si lo. Duhtawk ei thei si, ṭhua thei si. Asinain kan ei lo ding. Himi in kei cu i ti borhhlawh lo ding. Tuizan caan ah mino cu vek kan va ṭul em? Hi kan mino in kan ṭul. Hrekkhat tla cu malte, ri cu ciphai thu rel le rel ding a sawm ding a thu thar lo lo. Thu si lo lo si na rel. Thu ṭha rel ding a lungfim a ṭul si. Ri na ngah lo pi. Na cu mizan cu ka ri tuk i si, ka ṭongmi tla ka ti lo, na thuphan lo. Na ri ruangah na ri lo caan in na ṭong ngam lomi na ṭong men, na thuphan lo lai rai cau ka bia ne. Na nupi tlun in na lungawi lo na, na pasal tlun in na lungawi lo na, na kam a nam ruangah na ṭong ngammi si ko ual. Na pai ringmi kha na ri deuh tik ruangah na phorh ngammi si ko cate. Tuini ah cu ruangah si Daniel, mino so kho maw, cu ruangah si mino crusade si. Kum 50 a si lo pi, kum 40 a si lo, fa pariat nei ta si lo, tlangval a si. Nang ve bak mel le ṭha, Bible kan siar kha tio, piang viu viu. Si, ka bet deuh le viu viu adverb. Piang ti si Bible in fim var rori maw? Hiti zong khal in a dik. Pathian fale te hi cu maw kan hmel a siat le ṭhat cu in siamcamtu Pathian si kan ṭhat lo, kan ṭhat dan a bawng lo men. Zohman hmel sia kan um lo, hallelujah. Na hmel siat siat tuk ti ti dan kan ṭhat lo, kan ṭhat dan te bawng lo pi. Cu men si, kan ṭhat ṭhin si. Anmah van zoh rero hi an fim var. Ai tuzan a rel hrih ka duh himi hi. Kan Laimi khalah kan ṭul tuk. Farah lai hmuah innsang i thlacam. Malte nuam aw deuh ve te innsang thlacam nawn lo. Nan tam. Nan ka tinak cu a zoh le sau tu ding ka cem hai. Thungai si. Farah lai caan ah cu ti hlen hlau ten Bawipa, Bawipa ti a ṭha lo Pathian in zaangfah maw? Kan vong nung, kan vong cangkang deuh ti cun thlacam kha le khuh bil tla cu ka ha he si mai. Ai, pulpit in kham i si cu lo ca cu kek kal in Bawipa ai a ti na ti ci. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego an background kha zoh men aw, ziang a ti. Siangpahrang pa in background a zoh so ko maw? Mi men men a ti ringawt lo pi. Mi tawk an si ding, siangpahrang hrin an si ding a ti rori kha. Curuangah an rak, a rak suah kehnak kha mi menmen an si lo. Judah mi ciocio lak khalah innsang mi ṭihzahmi an si. Cucin kum 14, 15, 16, 17 a simi kha ramdang an thlen tikah zuah an buai ve lo. Laimi pawl, mino pawl, siang an buai maw? A Delhi khawtlang i kan um thei hman hi zaangfahnak pittawp in kan um. Himi ka ruah le cu a sawi har thu ka duh. Na taksa zu kha lut nge nge hlah seh. Bible tlawng kai zu in te kan um maw? Bible tlawng saya zu ri te kan um maw? Zu in te kan um maw? Bang thlu hai seh. Pathian hi kan nek cawk lo ding. Kan nih Laimi tla ro hen uh, tuni tla hi, tuni thu tla kan ngai ding zo hen uh. America nih in hai lo tuk, Lalpu Trump in in hai lo deuh deuh. Khui ah so kan feh ding? India ram in in pom lo cu kan ti ko nain hiti te kan um khawm i Mizoram le unau zar tla si ding. Mizoram kan unau ruangah thlazar i zar ah hiti tein kan um thei, cumi cing i kan aa hi a si ahcun a na ka ti kei cu. Mino crusade a si vekin tuzan ah thei uh. Kan thei ding keimah i si thawk in nitin na eimi na nung dan in Bawipa sunloih ve seh. Mi nan lo hmuh le hmuh lo a si lo maw? Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego kha an duh pohpoh an pekmi cu ei thei thei an si cu te. Asinain kan tuah ve lo ding. Ziang ruangah a nung Pathian si an theihmi cu. Aw, mi neinung si fawn. Suahkehnak khal i mi neinung si fawn. Si lo maw? Mi upatmi si fawn. Mino tleirawl te ramleng an von thlen khal i, mi dang nih an va thlen khal i, an zumnak i an ding het kha, an innsang kha a va zah, a va ṭihzah um em ka ti. Upat tlak zet an si. Kannih Laimi cu tio, ka rual, kan hmin a bawm awi maw kannih cu? Ai tio, malte bang si le, ti hek hek vekin kan um. Mino tampi tuzan cu ka hrang ta si khal ve, nu le pa khal ka mawh thluh. Keimah ih kum hri a simi nu le pa pawl, kanmah ih hri kum 40, kum le 50 karlak, 60 zik karlak um pawl khal kan palh tuk. Kan ni nauhak lai cu kan rak harsa tuk, kanmah hman kan harsa, kan fate tal cu nuam hai seh ka ti, khami si na fa na ti sual ṭheh. Har seh, bawngbi bel in um seh kan tinak si lo. Kanmah hman kan rak har tuk, kan ni lai hman ah ei ding kan nei lo ti. Na fate ṭul lo, an ṭul lomi tiang pek na tum. Cumi si kan sualnak. Laimi pawl kan ruahsal ding ka duh. Tuzan caan ah nu le pa khal kan ruah ka duh, mino khal nan ruah ka duh. Kan ni lai ah a thlum al hman kan in thei lo ti ruangah si lo maw? Fale te nun kan sim lo. Curuangah kan fale te pawl awlok sia kan ti ding, umze nei lo ah tla mi tampi kan suah. Napi kan ruat sal pei. Tuizan caan ih ra khawmmi pawl, mino tete pawl khal tuhnu kum li nga ah Pathian in lo hruai le nupi pasal tla nei ding nan si. Nei lo tla tum aw hlah uh, nei uh. Thungai ngai nei uh, nei uh, nei uh rero ding, nei uh rero. Thungai ngai kum kim in male. Pathian ṭihzah te maw nei uh, thungai. Kan mal tuk, fa nei mal tla tum aw hlah uh. 10 tal nei tum uh. Ka ti mai mai lo pi. Cumi lo cun Laimi kan cem sin. Kan mal tuk, lu u zi khal in kan mal tuk. Vote thla ding sehla thla tum ah kan um nawn ding maw vak in. Unau tam tuk a cangka lo nan ti, kannih tla unau 13 lawng kan si. Pakua lawng kan dam tuah, 10 kan rak si lo, pakhat in ka un temsak. Ai si thei sehla 15 si man ka duh lam. Pathian in cawm tu si. Ka ti mai mai lo hi pawl hi. Siama lawngte Pathian ṭihzah ding male, si lo maw? Pathian ih duhdan vek ten male. Cumi innsang nan din ding khal a thupi tuk tiah ka ruat. Daniel, minote an si cingin dil cop ṭul so kho maw, a mak tuk ka ti. Ei lo ding thawthaw thil ṭha, taksa lam cu an duh ve nak thla um ding e. Cumi rawl ṭha ṭha, zu ṭha ṭha, in lo ei lo dingin zaangfah dil cop an ṭul. Zaangfah an va dil a ṭul lam Bawipa na theihsak tuk. Hallelujah. Ni 10 an von hniksak cu maw, sa ṭha ṭha ei nakin zarh khat ni 10 sung hmanah dan a thei. Amen. A va ṭha em. Ni 10 sung hmanah dan a thei, danglamnak a um. Cu tikah cun ni 10 an von zoh tikah cun sa ṭha ṭha ei pawl le zu in pawl hnakin an ṭha sawn ti hmuh tikah, a ṭha ti. Himi pa khal in, anmah kiltu pa khal in a hnek nawn lo. Curuangah a let hra midang hnak ih mi thawn kan zuam aw ti lam si lo. A let hra kan ṭhat theinak dingah nitin kan nunnak kan ei ni si thawkin Pathian kan sunlawih pei. Pahnihnak, pahnihnak, a thupi tuk lala. Pahnihnak, a nungmi Pathian biatu na sinak kha hnget takin na kai pei. Amen. Standing firm in your identity as worshipper of the living God. Pathian nung biatu na sinak kha hnget zetin cuih na sinak kha kan kai pei. A va thupi lawmmam em. Tuihlan ah Mizoram ah cipo thungai nan rak rel ṭheumi cu tulai cu si lem lo ding i, tuihlan ah cun an rel ṭheu, tu kal ah si ti si maw ka thei cuang lo i. Mizoram ah cun an ti, pastor pawl in politics an rel i, politician pawl in an sermon hrek Pathian thu an rel an ti. Tuihlan thu ka rel, tulai te si maw ka thei. Kannih Lairam tla cu cumi ngaingai kan thleng ban lo, kan thleng ve zik te hmang ka ti, ram a buai la. Ṭhate kan zoh ding ka duh. Tuni ah kan Chief Minister, Mizoram ah kan Chief Minister pathum, keimah khal in pathum ka thei, tu pathum kan theinak si. Minister pawl, Mizoram ih kan Khrihfanak Nagaland khal ah si le, an vun rel taktak hi cu maw? Ram hruaitu ramkhel pawl in, politician pawl in an vun sermon taktak hi cu a mak tuk. A ropi zet tiah ka ruat. Amah lawngte cu kan kaa lawng in si hlah seh. A thupi zetmi cu khuitawk kan thleng khal a si le a nungmi Pathian biatu ka si, Pathian nung neitu ka si timi kan sinak ah hnget zet in a ṭul. Na zummi na thei fiang maw? Mino pawl kan thei fiang maw? Hmun dang ih hna kan va ṭuan tikah mi inn ah tu ah hitawk Delhi thleng cin tla cu Ziangtluk kan thiam hmanah hna ṭha ngaingai hmuh tla har tuk si lo maw? Anmah rammi hman hna hmuh ding a har zet si. Mithiam an tam tuk. Buai ṭha ṭha ngah an tam tuk. Hnaṭuan a har tuk. Kan thiam zet hmanah hna ṭhapi va ṭuan tla har zet ding. Asinain khuitawk kan thlen khal a si le, na thlennak kipah tlangval pawl, mino pawl, kei cu a nungmi Pathian mi ka si, a nungmi Pathian biatu ka si, cumi cu ka sinak ti hi na dinhmun ah na kaih ringring a va thupi em. Kan sinak hi hngilh lo uhsi. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego a ropi tuk ka ti. Khuitawk an va thlen khalah hinah hin a mak tiah an mi zo an si ti kha an hngilh lo rengreng. Pathian ih mi an sinak kha an thei. An thuanthu ih vun siar hi cun a mak tuk ka ti. Daniel a tumpi 2 ah kan vun zoh ding cu kum 3 an zir ti aw. Kum 3 an zir hnuah siangpahrang bawipa na vun zoh hai tikah cun thukip an sut. Midang hnakin an thiam, a let 10 in an thiam ti kha Cathiang in sim dan a si. Cule an vun ṭuan cia cu hnu siangpahrang inn ih ṭuanvo an neih hnu rei lo ah mak tuk siangpahrang bawipa in mang a nei. Mitui ka rel ve. A mang le a hngilh, a duhsan le thei a duh, a va buai thlak e. An thu a na tuk. North Korea hotupa thawn an pau ke. Rel thu ci kham lo te. Lo la maw, ruah cu a thu hi mak za so. A ko ṭheh mitkher thiam pawl, dawi thiam pawl a ko. Mizan ih ka mang cu a mak tawk ka ti, i ti buai tuk. Ziang na mang bawipa in sim aw, a let kan lo let sak. A mang ka hngilh ka thei lo, in sim a ṭul. A let khal nan let a ṭul. A cute um thei uh an ti. Voi hnih lai rori thu an rel, Bawipa, zaangfahte in sim aw. Na mang in sim awla kan let ding an ti. A mang ka thei lo, ka lo sut a ti. Nan thei lo le ka lo that ding ti men lai. An thi tampi man kha tawkfang lai. A zat cu an Bible in a ngan lo. An sumi an rak sut. An a sut hai e, kan nan thei lo, a sim theitu khal an um lo. A mak zet ka ti. Hiti nan ti cu maw hi? Siangpahrang ih thurawnmi pawl in hi leilung tlun ah hin siangpahrang bawipa nangmah ih theih na duhmi a lo sim theitu zohman an um lo ding an ti. Na thusuimi vek hi ziang vek siangpahrang tum bik le cak bik hman in an kut ṭial zoh thiam, an mitkher thiam le an dawi thiam pawl hnenah an sut dah kel lo an ti. A tlangsuah a mi ronmi pawl in siangpahrang bawipa na thusuhmi hi a har tuk lawmmam i. Hinain kan Falam Bible hmaisa khuazing ti nang ani. Pathian pawl, Pathian dang khuazing pawl ti dah lo ah milai ah cun na hrangah a let theitu zohman an um lo ding. Khuazing pawl le milai lakah an um fawn lo tiah an sawn. Siangpahrang bawipa thin a heng tuk. Nan thei lo si le ka lo that ṭheh ding. That a thok ngaingai. Thu a suah ta riang an thei lo ruangah thah thluh ding a ti. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego pali tiang an zate thah thluh ding a si. Cuih thu cu ra thleng tikah Daniel hnenah thleng ta riai a thei. Cumi ahcun Daniel a theih cun a tawkfang a rak that zo, ziangmaw zat. Daniel cun thupekmi pa ralbawipa hnenah cun thu a sut, ziangtitin si thil umdan a ti. Thil umdan an vun sim. Cule veten Daniel cu a feh vurvo ih siangpahrang bawipa hnenah, siangpahrang bawipa zaangfahte in rak hngak aw, malte in a ti. Siangpahrang bawipa ih duhsakmi a si maw? A thei ve ti in rak hngak aw, caan malte in pek aw a ti. A va dil, a ra kir sal ih Daniel cu a tlung ih a rualpi Hananiah, Mishael, Azariah, Shadrach, Meshach, Abednego pawl cu thuhla a sim ṭheh. A fate 18nak ah Babylon ram sung siangpahrang ruahnak petu pawl thawn thah cih an si lonak dingah le cuih mangbangza thil an hnen ih a fiangter theinak dingin Pathian hnenah dil in thla an cam, dil dingah a sim. Cule cuih zan rori ah Daniel cun langnak a hmu ih cuih mangbangza thil cu a hnenah fianter a si. Cule Daniel in vancung Pathian cu a thangṭhat. A dang la cu ka siar nawn lo ding, nikhat hman a rei lo. An thihnak dingah anmah lawng si lo, mithiam tampi an thi zo, an thi vivo lai ding. Cumi a thlen lonak dingah Pathian an tlan, an ron. A va sunglawi e. Pathian mi an sinak an ding ring. Harsat an ton ve ten Pathian si. Harsat an ton ve ten Pathian kan ko ding. Himi cu milai tuah thei a si lo. Pathian dang khal in tuah thei lo ti rori i siangpahrang thurun pawl i an timi a si. Asinain cumi zan ah thla an cam, Pathian an dil. Zan a mang ah Bawipa na hmuhter thluh. Pathian min sunglawi ko seh. A va mak em tiah Pathian i ṭhat. Mino pawl, khami lai ah Daniel kum ziat? Kum 20. Daniel kum ziat khami lai ah? Kum 20. A tam lam in kum 21 ti ko. Kannih kum 20 ti hnu khal i, ai, cawm cop hman si lo. Cawm cop bet lai, hmeh thawh lo le phun lai lai. Ti vek tla si lo. Kum 20 maw? A mak tuk tiah. Tleirawl tein si kum 3 tin dan an kai, an zir, zirnak tla kan sim lai le a thupi tuk zirnak tla. An thiamnak le a ṭha tuk. Asinain zoh ah Pathian si an ṭhum awknak Bawipa min sunglawi seh. Tui khal i ka thlacammi cu kan ram hrangah kan miphun hruaitu ding khalah Bawipa fimnak diltu Pathian ke hram i rualvah zai thlacam kan va ṭul e. Mino pawl pakhat te thazaang ka lo pe duh. Thlacampi theimi rualpi nei hram aw. Na duh tik caan caan i bia na inpi theimi ve na nei na buai le. Thla na campi theimi rualpi nei aw. It's very important. Na mitthli tlak caan i na ruah theimi ka rual na riah sia maw? Rawl kan ul tlang pei, thla kan cam tlang pei kan unau tein kan rualvah in na ti theimi rualpi nei aw. A thupi zet. Bawipa na mang cu simter i ai. Thaizing ah cun a va sim mai tawinak in Daniel cun hotupa hnenah cun a sim kha hret thei zo a si. Siangpahrang Bawipa in rak sim sak aw, tiah van sim. Daniel cu siangpahrang Bawipa hmaiah cun hruai in a um. Hitin a ti. Daniel in a fate 27nak. Daniel in, "Maw siangpahrang Bawipa, na mang le a tican a lo sim theitu zohman an um lo. Mifim pawl siseh, mitkher thiam siseh, kutṭial zoh thiam le arsi zoh thiam siseh, zohman an um lo. Sikhalsehla," a sunglawi tuk mi hi, "vancungah mangbangza thil a simfiang theitu Pathian a um a si. Amah in siangpahrang Bawipa na hnenah hmailam i a cang dingmi thu a lo sim cia a si. Na ihthah lai ah ih na hmuhmi na mang cu ka lo sim ding. Na ihthah lai na hmuhmi na mang cu ka lo sim ding." A fate 28 ka siar rih ding. "Siangpahrang Bawipa," ti Daniel in, "na ihthah lai ah milem, na ihthah lai ah hmailam thu na man. Cule mangbangza a la langfiangtertu Pathian in hmailam i a ra dingmi thil kha a lo hmu a si." Kha ngai tio. "Hi thil cu ka hnenah a simfiangmi a si." Ka duh tuk a fate 30nak. "Hi thil cu ka hnenah Pathian in in simfiang a si. Keimah hi midang hnak i ka fim bik ruangah a si lo. Asinain siangpahrang Bawipa, nangmah in na mang i tican cu na thei theinak dingah le na hnen i a ra thlengmi ruahnak pawl hi na thei theinak dingah hitin simfiang a sinak cu a si." Mi tangdor, Pathian a rinsantu, Pathian theitu, Pathian nung biami, Pathian i mi ka si ti a theifiangtu hi ziangti khalah an hngal dah lo, Bawipa min sunglawi seh. An hngal lo. Tangdor aw, tangdor aw ti ṭul lo. Tangdor aw ti kan sim awk tuknak a simtu hmuai kan tuak thau ṭheh. A buai thla tuk, tangdor reltu hmuai a reltu kan tang kan tuak thau lo. A buai thlak tuk u le nau le nu. Taktak ah cun tangdor tlai zir ciamco ding, a hranpa i zir ciamco ding hman um lo. Amah Pathian lo in thil ka ti thei lo ti thei awla, Pathian mi ka si ti thei awla, amah lo ah cun zianghman ti thei ka nei lo ti thei awla, kha ka cun tangdor nun a si zo cu te. Curuangah cun Daniel cun a ti, "Bawipa, siangpahrang Bawipa, midang hnak i ka fim tuk ruangah si hrimhrim lo. Na thei dingmi Bawipa na lo duhsak ruangah in simnak a si." A va sunglawi em, a mang cu a von simter i ei. Khaimi mang thuhla kha tawite nan theih ding ka duh. Amah milem tumpi a hmu, a lu sui a si a ti. A lu sui cu ziang? A sim duhmi cu cuih lu in a hmuhsakmi cu Babylon uknak a si, empire, Babylonian Empire. A pahnihnak kha a awm a ti maw? A awm le himi a ban hrawng kha ziang a ti maw? Silver ziang si, ngun. Ngun si lo sawm tio. Dah a ngun. Ngun a si, cumi cu ziang uknak, Medo Persia si. Cun a pathumnak kha ziang a hmu, a pum le a kawng a ti. Cumi cu dar si cu, bronze, cini maw, dar. Cumi cu ziang uknak a si, Greek uknak si cu. Curuangah mang danglam tuk Pathian in a rak pe, a hngilh ta kha Pathian in thu na ti si ko kha. Hngilh len lio. A mak mu me le mak tuk a si, a vun mang thluh thei lo. Bawipa in theihter a duh. Pakhat te na lakah ah bet ka duh lai. Daniel hi siangpahrang inn ih hnaṭuan a si tio. Nitin a hnaṭuan cu siangpahrang bawmtu, a tawi zawng ih kan rel le ram uknak ih hnaṭuantu a si. Asinain Baibal ca kan zoh a si le nan hmu ding. Thuthang ṭha Mate a tumpi 24, a fate 15 ah ziang a ti. Thuthang ṭha Mate 24 fate 15, Profet Daniel ih a rak sim ciami tuksumza thil borhhlawh cu nan hmu ding. Daniel cu profet tiah kawh a si. Bawi sang zet a si, ṭuanvo tum zet uknak a nei, asinain siam profet a si, kan hngilh lo pei. A pathumnak cu Greek uknak, a palinak ah ziang, a ke cu thir a si a ti. A ke thir cu ziang hmuhsaknak, Roman Empire, Rome uknak kha rak hmuhsiami a si. Cumi tangah ziang a ra, a ke phak ahcun thir le tlang a rawi aw ti. Cumi cu ziang si, AD a sim duhmi cu, cumi cun tui Rome a cem thluh hnuah maw, Europe uknak le ram tam zet Rome ihsi a kekdarhmi pawl komkhawmmi kha si. Cumi thluh hnuah ziang a hmu, a paruknak ahcun cun, cu hnuah cun maw, lung fate a ra ti kha. Khami lung a rak rin ih cumi cun a vun chilh tikah cun an cem ṭheh. Cumi cu Pathian lalram, Pathian ih uknak a ra thleng lai dingmi a hmuhsaknak a si. Le tawi zawng in cumi cu ka rel duh. Asinain tui kan vun zoh duhmi cu ziang, siangpahrang Bawipa ih hnenah a vun simmi cu hitin a ti. Daniel in maw siangpahrang Bawipa, na Pathian hmuahhmuah lakih, Pathian dang hmuahhmuah lakah a maksak bik Pathian, Pathian van ih a ummi Pathian a um a si. Cumi cun ziangkim a thei thei a si, ziangkim a thei a si. Pahnihnak, midang hnakih a let hra ṭhatnak lamzin kan zawhnak ding pahnihnak cu Pathian nung biatu kan sinak hi zahpi loin hnget zetin kaitu kan si pei. A netnak bik le pathumnak ah, develop discipline of prayer and fasting in humility. Pathumnak ah mitui kan sim vekin, pathumnak ah cun tangdor zetin thlacamnak rawl ul in siseh, thlacamnak nundan kha discipline tuahdan kha na nei pei. Daniel kum le rualpi kum 3 sungih danglam zet ih midang hnak khal ih an danglam theinak, a hnu khal ih midang hnak khal ih hruaitu ropi an can theinak lamzin, midang hnak khal ih duhsaknak an roco theinak lamzin pathumnak cu thlacam, Pathian thawi pawl awknak nun, tangdor zet ih Bawipa ih kehram ih kun kha an nunnak ringring a si. Tuni ah mino pawl netnak ah netabik tui ka vun sim duhmi cu nan nun ah himi kan nan nei pei, kan nei pei. Pathian hnen ih kun ih thlacamnak, Pathian rinsannak, tangdor zet ih Pathian lak ih tluk luhnak hi nan nun kaihruaitu si hram seh. Himi pathum hi midang hnak ih cungcuang zet ih a lo hlirtu ding lak ih thil poimawh an si. Leilung tlun dan in zirnak khalah tampi kan ṭul, kan zir vivo ding. Asinain himi hrampi um lo hi si cun na zir tam le na hngal deuhdeuh ding si lo maw? Na thei tam deuhdeuh le na puar thau ding. Doctor ti vek na neih le mi bal that thluh kan tum mai ti uh. Buaithlak si lo maw? Master degree kan neih le a nei lo ve kan nautat. Cumi si pang hlah seh. Pathian in hruaikai in duh, Pathian in sunlawih in duh. Curuangah tuni caan ah Pathian cu in tanglam in ṭhumtu Pathian a si lo. A dinhmun ṭha in cawisang duhtu Pathian a si. midang hnak khal in a let hra le tampi na ṭhat theinak ding hrangin pathum a poimawhmi nitin na nun ah Bawipa sunlawi aw. Na ei na in ihsi thokin na nungcang ah Bawipa sunlawi aw. Pathian nung biatu na sinak kha pahnihnak ah zahpi hlah, nget zetin kai aw. A remcannak i piang ah siangpahrang hmai khal ahcun sim aw. Pathian in rem a ti si le hmaizarh tlawngkai ni thum ni nga ah, hmaizarh tlawngkai ni nga Assam Governor, Assam Pyine, Assam Governor inn ah program kan nei. Bawipa ṭha ka ti. Khuitawk kan thlen khal a si le, cozah hruaitu an si khal a si le, khuitawk hmun kan thlen khal a si le, Pathian hi zahpi hlah uhsi. Mi nautatnak si hlah seh, mi hmuhsuam si sawn loin Pathian nung a um a si. Daniel in a ṭihzahnak upatnak hmuahhmuah thawn siangpahrang Nebuchadnezzar, leivan ah cungnung bik Pathian ziangkim theitu a um a si. A sim ngam a si kha zahpi hlah, khuitawk na thlennak khalah zahpi hlah. Cun netnak bik ahcun mi theih lomi nun thup nei aw. Amen. Mi an lo hmuh lomi thlacam nun. Na ihkhun kiangte tla khukbil awla si lo maw? Mino pawl thazaang ka lo pe duh. Ka sik piat tu tuihsun i thu kan zirnak ah ziang a si, rit theih thil an tham ti pakhat in an fala pawl nih an tlansan i ti ai. Fala i piatnak men ruang i ri ti le tla si hlah seh. Na riahsiatnak a um ko ding, thanau tla na nei ko ding, mi an lo hmuh lo ah. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, midang hmai i khaisan in umnak cu mi hmuh lo ah tangdor in Pathian kehram ah an kunmi an si. Hallelujah. Thlacam nun an nei, Bawipa an ko. Faniang pawl nan theithiam maw? We learn three things. Let me close in English for all of you sake. Where is BC? I don't know tonight. Three things. Number one, how can we be better 10 times, right? Number one, honor God in your daily living, including what you eat and drink. Understand? Number two, stand firm in your faith, in your identity as a worshipper of the living God. And finally, develop a discipline of fasting and prayer. Hidingly, then God will honor you. Himi thil pathum hi kan mino pawl in hruaitu si hram seh. Tuhnu kum rei lo ah, atu lala khalah kan miphun hruaitu nan si. Tlawng in hruaitu ding mino hruaitu nan si. Kan ram hruaitu nan si. Hruai vivo laitu ding kan sinak ah himi pathum hi in khaisangtu, lamzin in kawhhmuhtu, Pathian in tumtahmi kan thlen theinak ding kan zawh dingmi lamzin an si. Pathian in a thu kan simmi kan zate hrang thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Amen.